Bonjour, aujourd'hui avant de commencer mon petit exposé, je voudrais remercier la vie. On ne sait jamais suffisamment qu'on exprime la gratitude. Je suis là aujourd'hui parce que la vie est là. Alors voilà, je voulais simplement dire merci la vie. Madame Pouzet est venue me voir. On m'a demandé conseil pour sa fille, Marie de 16 ans, qui a une toux qui perdure et qui ne se termine pas déjà depuis plusieurs mois. Malgré les médicaments, les antibiotiques, les sirops et tout ce qu'elle peut prendre pour la toux, ça reste. Évidemment, en réfléchissant, je me dis une jeune fille de 16 ans qui ne se guérit pas toute seule, c'est qu'elle a un problème immunitaire. J'ai donc proposé à Madame Posé de m'emmener sa fille pour faire un travail sérieux de recherche. En attendant, je lui ai donné des petits conseils qui ne changent rien, qui sont pratiques, qui peuvent être mis tous les jours, de transformer un petit peu son alimentation déjà pour faciliter une élimination des toxines. Donc je lui ai déjà dit de lui dire d'arrêter les laitages, qui provoquent beaucoup de glaire, de manger des fruits et des légumes, au moins un petit peu chaque jour, une pomme, un petit bol de légumes, de prendre de l'élixir essentiel qui lui permettra de dégager ses bronches et de nettoyer son sang, et de dormir avec une aération en mangeant un petit peu léger le soir, fenêtre ouverte, et elle pourrait prendre aussi un petit peu de basilic exotique sacré pour pouvoir s'endormir plus facilement, parce que voilà, ça aide. Et puis de surtout diminuer sérieusement le sucre qu'elle mange en quantité incroyable. Donc voilà, si vous voulez avoir mes conseils ou qu'on puisse se retrouver, nous avons des services qui sont sur notre site ajoamour.com. Merci.